Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elvis, nga iti agdama kat adda ijay Thailand. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Happy first birthday ti kaanakak ani Eldridge Neon Ronquillo Manyo from Susan Ronquillo. Advance happy birthday kanila kay ko Nomelito Concordia. Kan shout out kadagiti anak ko Ada Miles kan Maris. Nanay kan tatay ko dita Kamalanyugan Cagayan from Maricel Concordia. Happy weekend to the Aquino family, especially to Barangay Councilor Aris Riambon from Sharon Sumer Aquino, Timaddalero, Bugay, Cagayan. Shout out kada Jaime Rodriguez, Jasmine Rivera, Jan Rabanso, ken Noli Olinares. Makablaawan ti Team Dreamers dito'y Singapore from Evelyn Vlog Riders. Tiborillo Tamayo family, ijay Malango, San Isidro, Lagangilang Abra from Riza, Borillo. Advance happy birthday iti apok into November 20, kan shout out kadagiti anak ko Ada Mary, Mara, Jubel, Giselle, Marvin, JV, kan nibaket ko ani Margie. Nilakay ko ni Lamberto Pasion Jr., anak ko Ada Leslie May, kan apok ani Anaya Faith, kastamotan ni Noli Andres, ijay Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out iti newly elected barangay Captain Me dita barangay Katabayungan, Kabagan, Isabela ni Kapitana Janet Gingab Carnian Bakay. Kan shout out kan ni Evelyn Malsi Bautista iti Italy. Shout out kadagiti anak ko kan apukok from Bing Soriano. Shout out pa'y kada Mary Grace Lardizabal, Elisa Castillo, Dalyasa 3976, Juliet Sugitan, ken Mirno Cristobal. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Elvis. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan nga Elvis. Iti agdama adaak dito'y Thailand. Managerak iti may sa restaurant iti Aldao ket musikero akmet iti Rabii. Nasarakak ti YouTube channel yo iti last year ket maragsakanak amang dengdengeg kadagiti istorya nga ipatpatulod dagiti padak nga OFW. Iso na engganyo akmet anang ipatulod iti padas ko bareng makaited inspirasyon kadagiti padak nga OFW ken padak anaayat nga agdengdengeg kadagiti drama nga iyap upload yo. Rugyak nga rod ti agsalaysay Manang Emmy. Naggwapo talaga ti anak tanya. Bakit? Wan nga rod lakay. Apag husto launay tinagan na nga Elvis. Kaslangay di sikat asinger idi. Wanyag pa iso. Agpada da agwapo. Nga maguray ka man. Apay gayam nga Elvis tinapanunot mo nga impanagan iti anak ta idi. Malagip mo ka di. Idagar-ano makpailangan ka. Kanayon kay da kantaan iti kanta ni Elvis Presley. Kaya't kung agbalin a simbolo ta anak ta, iti panagayat ta iti tunggal maysa. Isong Elvis din panagan ko iti anak ta. Nagpintas mo tan anagan, lakay? Siyempre, para iti anak ta dayta, isa kasapulan na napintas. Anya ti amom, ang mga nintong dumakil kat adagayam talent na iti panagkanta. O, kasla kanya ka amana. Ay, talaga? Sigurado nga agmanakan ka analaing nga agkanta. Sapay la ko mabakit. Nga moray no saan, okay lang. Basta ipatpatag ko unay ti anak ta. Lakay, mangmangag mo ka di ti anak ta? Wanyarot, itay pang agkan-kanta. Ubing pa'y ti anak ta ngam amunan ti agkanta. Wanyarot, ito dumakil ni Elvis. Nalalay ito ni agkanta. Nagsardang matan. Nabanugsan bakit? Wan nga rod. Ay, kasla po may sun sa ti arapaap mo nga agbalin a singer ti anak taan, Joe. Talaga, Amarly.
Arapaap ko talaga dayta. Tagbalin na nalayang asinger ta anak ta. Kanahin ko nga ikararag dayta iti Diyos. Iso nga amok ababangin iti tulong na. Sa anak ang mapaay iti arapaap ko para iti anak ta. Lakay. Anya tamom. Ang mga numakabukol kami to iti banda, father and son. Di siyak to nga rodan ti agbalin ang manager yo. Kat kanayon dakton nga haranaan. Siyempre, mat Amerly. Kan siyempre, adan to porsyentok itikita yung agama. Isumot lagay makayat matagbalin ang manager miyan niya. Siyempre, nas ka na dakkel ti porsyentok. Awan ti problema, bakit? Ala sige, ingka nga rod ayabanan di anak mo tamangan tayon, amangan no mabisinan. Ay na, talaga naglaing nga agkanta to'y apo ko ka. Talaga nanang. Manipod ubing, nalaingan ni agkanta day tapo ko yo. Naglaing ka talaga anak ko. Ang yaman ak nanang, tatang. Mala ka talaga kanyak anak. Siyempre tatang, si kamot namin tinang isuro kanyak nga agkanta. Nagpintas tinapili makanta ni Don Condes Yudes ko anak. Amom ka di aday di akanta ti pinangharanak ka ni nanang mo, idagar aramak pailangan kan kuana? Agpaiso tatang? Damdamagan day ta anak mo, nagpaisumot lang day ta ibagbagam, Joe. Isumot lagayang mainayat na kayo ni nanang? Agtal na kayo man nga agama, tila ibagbagayo. Oo, agin ka pa'y mo dita, Marily, bakit? Malagip ko pa'y nga ron ti itsura, mi di kantaan ka. Permento pa'y tiragsak mo, idi. Sige man laangan, wanan, nangabakkan. Ay na, unay kayo lakit din aya. Kas kay laombeg ababaset. Uy, nag-sweet na ka no, basta laglagi pa mga iti contest yung eskwilaan anak ko. Ipakitam ti kinalaing mong agkantawan. Kat gapoy ti dayta, ada-adagos premium kanyak. Ha? Anya dayta tatang? Anya dayta? Mapantay yung mga iti paboritom a restaurant. Ha? Sige tatang, kayat ko dayta, mabisinak nga rudan. Nalangarod, mapantayon. Sumurot kamutan kada kami, nanang. Aha, ay, sige, anak ko. Happy birthday, anak. Agyaman anak nanang, nag-iimas mo tintin sa gana yung amakan para ita a birthday? When anak ko, saan mabalin nga awan dagiti paborito amakan ita a birthday. Ngamin, pat-pat ganda ka unay ka ni tatang mo. Pat-pat din kayong matunay ka ni tatang, nanang. Ungayam, ayan ni tatang. Ne, apag iso ti panang damag mo, anak. Aday ta ni tatang mo. Imot na ti regalo mikan ka. Ala, anya nga di ta regalo yung kanyak, nanang. Kasla amukon. Happy birthday, anak. Ato yung ti regalo mikan ka kaninanang mo. Sigurado ang magustuhan da ito, anak ko. Wen Elvis, talaga nga inrantami ka ni tatang mo aday tati itadmikan ka, itakaaldawan ti panagkasangay mo. Sapay la ko mata magustuhan, anak ko. Magustuak da ita, nanang. Ngamin, kasi tinakon-akon, kaslaan mo ko na niya da ita. Ha? Amukon. O sige nga, Rod. Lukata mo na, tapno makitam.
Wow! Konaktumot ngamin kat. Gitara! Nabayagan na talaga kaya't ko timadan iti kastoy, nanang. Tatang! Ammo mi day ta anak. Iso nga inkarigatan mi tinagurnong tapno maikanda ka itinapintas a klase a gitara. Agyaman ak unay kada kayo, nanang. Tatang! Agyaman ak! Manipod kinaubing ko, musika kan panagkanta ti pagasmak manang Emmy. Agkan kantamot ni tatang idi, iso ang nalabit, iso ti immalaak. Kinapudno na, gapo iti kinalaing ni tatang nga agkanta, iso ang nakayawan kankwana ni nanang, agingga idinagasawadan. Ubingak pay laeng idinakita dagiti dadakkel ko ti kinaesam ko iti musika, kat saandak asinardengan asinoportaran. Kat naragsakan unay ti amak, gaputa manipod na yanakak, iso daytan ti arapaap na para kanyak. Ti agbalin a musikero. Iti panang selebrar ko iti may kasangapulo katwalo a kasangay ko, renigaluandak iti gitara, tapno nakarkaro pay kano a masuportaran dak iti pagasmak. Kan tapno nakarkaro pay nga ipatag ko ti musika. Manipod idi na itad da kanyak daydi a gitara, awan ti aldaw a palabasek asa anak nga agensayo nga agtukar. Uray ada klasik, siguraduak nga apaman a makaawidak, masapol nga ituloy ko ti agensayo nga agtukar iti gitara. No dadduma, madanon ko pa yan ti aginggat parbangon nga agen ensayo. Kasta ti panagayat ko iti musika, manang Emmy. Nanang, tatang, ada ko may bagak kada kayo. Anya ka di dayta anak ko. O nga agpaiso anak. Kaya't ko kumataggig. Ha? Anya nga aggig, anak ko. Kaya't ko kumatisumrek nga agtukar iti may sa abar, nanang. Tatang. Ha? Talaga kada kayat mong tagtrabaho, Elvis. Wan tatang, ada nga minbar nga agkasapulan ni tagtukar tunggal aldaw ti Sabado kon Domingo. Kaya't ko kumamot audition. Total, awan mo ti klase kiti kakastang aldaw. Talaga ka di akayat mo, Elvis? Wan nanang, amang ano dayto hindi sungbat na gitara pahap ko, nagbalin anaan-anay a musikero, ken singer. Oo, sige anak ko, no day tati kayat mo. Ngam ikarim madi mo baybayan ti panagadal mo, wan? Masapol nga agturpos ka matlaang, Elvis. Sa balilat tano da naturpos mo, oray na agtrab-trabaho ka niti dayta ibagbagam abar. Agpaiso tatang, palubusan dak? Wan anak ko, amo mimata talaga aday tati may sang arapaap mo. Isung adakam la dito'y kaninanang mo. Suportaran da ka, anak. Agyaman ak tatang. Amom anak, iti ubingak, day tamot ta arapaap ko. Ngamga po iti kinarikat ti panagbiag mi. Diyak na tunoy day tang arapaap. Iso asige, ituloy mo, Elvis. Maragsakan at ijak na tunoy nga arapaap ko kat sikati mang ituloy. Wen anak ko, day tati may sa nga arapaap idi ni tatang mo. Di ka agdanag nanang, tatang, aramidog ta amin tapno matunoy ko ta arapaap ko, nga arapaap yung matlang idi. Katamok, ipanakildak to, numasungad ti aldaw. Basta laglagi pa, nga ada kami laang dito'y kaninanang mo amang supsuportar kan ka, Elvis. Iso alalaing ngam anak ko. Kat ikararagmi akanayon nakakumatarabayan tinamarswa. Agyaman ak nanang, tatang, agyaman ak una iti suportayo. Anya ti kunam anak ko, agtrabaho iti may sa abar ni Elvis. Wan nanang. Nay, apay ngay apinalubusam. Saan aya nga agad adal pay laeng di anak yaw?
Ay, amangan mabaybayan na ti panagadal na, gapo iti panagtrabaho na iti dayta abar. Saan nanang? Tatungkal Sabado kon Domingo mo't lang agtrabaho. Katawan mo ti sarak na kadagitang aldaw. Ay, talaga, anaasam iti musika di anak mo. Kasmatlakan ka idi ka ubingam. Iso na laeng, tasaan mo anatunoy, gapo iti kinarig at tibiyag tayo ide. Iso nga rod amaragsakan ak nanang. Tate apo ko iti mangituloy iti daytang arapapo ide. Ket amo kaawan to ti pagbabawyan na nanang. Ay, sa bagay, nanakam di anak mo. Iso nga awan nga rod ti pagdanagan tayo anak ko. Wan nanang, pudno dayta anak ko nayo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Tatang, nanang, kaya't kayo kumamakasarita. Maipapanitian niya anak ko. Huwag nagpay so Elvis. Anya ka diti ibagam. Kasla nakaserseryoso ka mo't unay anak. Kuang amin. Kasla marigatan akmat no paggida ti panagadal ko, kanti panaggig ko. Ngamsi ka tinang pili iti dayta anak ko. Masapon nga rod nga anusam Huwag nga rod anak. Ngaman niya ti desisyon mo aya. Tatang, mabalin ka din nga agsardeng akpailangan nga agiskwela. Ha? Ne, anak ko, adda ka pailaang iti katengaan ti panagkolehiyum. Podno nanang, ngam sayang amin dagiti oportunidad at sumangsangbay kanyak ita. Ngam sayang mati panagadal mo Elvis. Sigurado ka din iti dayta apangadeng mo. Wan tatang, sigurado akon iti dayta a desisyon ko. Ay, sa bagay, biyag mo mo't dayta anak ko. Oray kasano ti ayat mi ken ninanang mo, adi kag sardeng nga agadal. Awan ti mabalin mi at ako nang matasayang dagiti oportunidad a sumangsangbay ken ka. Hanggang sa paila kuma, tamapanunot mo nga ituloy mo't lang ti panagadal mo. Napatag ngamin ti adal anak ko, taday talang ti kakaiso na may patawid mi ken ka, adin tumaagaw ti asino man. Hanggang gapot akasta ti desisyon mo. Ala, suportaran da ka anak ko. Nanang, napnap no ti schedule ko ita Domingo. Ay na, talaga nga ado ti mangalala iti serbisyo mo anak ko. Naglaing ka talaga. Agyaman anak nanang. Agsasaro no ti panagbihay kita alawas. Ado nga ti mangalala kanya kataga sa bala lugar. Puro out of town nanang. Maragsakan kami kanitatang mo para kan kaanak ko. Makitkita mi ti panagsakripisyom. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Umadado ti oportunidad as sumangsangbay ken ka. Agyaman anak nanang. Kat para kada kayo ni tatang dagito nga aramidak. Ipanpanakkel da ka anak ko. Ay, kanayon ka ko mga aganad kadagiti papapanam a lugar, wen. Di kay agdanag nanang. Talaga kanayon nga ang nadak ti bagik. Kan kanayon alaglagi pag. Ada kayo ni tatang ti inspirasyon ko kadagiti amin nga aramidak iti agdama. Kasta unay tiragsak ko idi manang Emmy, gaputa dire-diretso dagiti events ang mga alala kanyak. Dire-diretso ti gig ko idi, iso amayat ti taray ti trabaho. Aging ididimteng ti pandemya. Nagsara amin abar a pagtrab-trabahuan dagiti padak a musikero. Kan saan a napalubusan a rumwar dagiti tattao, gapu iti makunkuna a lockdown. Ditan anariknak anarigat latamat gayam ti panagbiag. Nang runa,
no adda sumangbay nga ublag. Hala, kasano nga taday ito yan? Nagsarate amin na bar. Maiparit dagiti pasken. Maiparit nga agdudupong dagiti tattao. Kasano pa itan ngay? Awanan di pagsapulak. Sapulak. Sapadyak nagururnong iti kapigsa ti panagtagkad ko. Anyang iti gastusak ita. Anak ko, apay kasla na kaununag ti pampanunutam. Awan da ito nanang. Sige ket din anak ko. Ibagam no anya ti pakariribukam. Inanak. Amamukan anak ko. Agparparikutak nanang. Maipapaniti anya. Amo yumat. Gapoy ti pandemya, nagsarate amin ang negosyo. May parit niya agdudupong dagiti tattao. May parit dagiti paskan. Iso ang may parit mo tan dagiti gig. Kasano ang katan nanang? Katday tati pagsapulak. Ay, makitan to anak ko. Kunadamot nga pagbiit la kano da ito'y lockdown. Pampanunutok ngamin. No pangalaan tayo ti paggastos tayo nanang. No bumayag da ito lockdown. Awanin ti mausar tayo. Kas itinakon-akon, jakmot niya minagururnong iti kapigsa ti gig ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos, anak ko. Amok adi na tay baybayan, basta agtalek tayo kenkwana. Kamaudyanan na. Mangluklukatan ti daduma ang negosyo. Ngamkaskas ti ama iparit pa ilang dagiti agdudupong. Iso asaan pa ang mapalubusan na manglukat dagiti bar. Tinasayat, agsapulak pa ilang di sa bala trabaho. Uraan niya ditan. Basta da pangalaki di para iti gastusin mi dito balay. Ne, Elvis. Ada kamot gayam dita anak ko. Ada ibagakan ka. Anya day tananang. Adda amok ang mabalin mo apagtrabahuan. Aging gaasaan pa'y amabalin amang lukat dagiti kas iti pagtrabtrabahwam. Ha? No, kaya't mo lakit di anak ko. Sa dino nanang, anya klase ti trabaho. Adda amok ang naglukatan ti negosyo na agroserya. Ha? Agkasapulan da iti bager. Kaya't mo ka di anak. Wana nanang, kayat ko. Jak sayangan na itatrabaho. Apag isulaunay, tawan pa mo di pagtrabahwak. O sige nga rod, ibagak kasi kalaangan ti alaan da iti groserya. Nanang? O, apay anak. Pasensya kayo na. Oh, apay adumaw dawat kay ti pasensya anak ko. Jak ngamin makatultulong ka dagiti gastos dito'y balay. Gapoy ti kaawan ti trabaho. Anya kakadiaya, maawatan mi ti sitwasyon mo ita. Pasensya kayo na talaga nanang. Kas iti nakunakon, saan ka dumawat iti pasensya? Kaya't mula ang matatunuyan ti arapaap mo, iso asinuportaran da ka. Di tay matam mo akastoy ti mapasamak anak ko. Iso nga okay laang. Awan ti mangayat iti kastoy ang napasamak. Pandemya ti simmang bay, iso nga awan ti makalapad. Ti pagyamanan tayo iti Diyos, kat awan ti madi ang napasamak kada tayo, akas kadagiti daduma. Nakakaasi dagiti nagbalin a biktima. Napukawan da pa'y iti ipatpatag iti biyag. Nanang? Patpat ganda ka anak. Iso nga da kami laang ditoy amang suportakan ka. Patpat din kayo matunay ka ni tatang nanang.
Naragsakak unay, kan nagasatak. Takas kada kayo tinagbalin ang dadakkel ko. Kanayon kayo nakasuporta, ito uray niya mapaspasama kanyak. Isungay karit nanang, sumubutak kada kayo. Tatang, nanang, adan na pinta sa damag. Nay, anya day ta anak, kasla naragsak ka. Wan nga rod anak ko, anya kay di day taadamag. Adagayim ko ang musikero mga lalukoy kanya kagabrod nanang. Tatang, edya ngamin balasiw tao, agsubsublin iti normal ti amin. Mapalpalubusan nun nga agdudupong dagiti tattao, ken nang lukatan dagiti bar. Isang mabalinan ti aggig nanang, tatang. Ha, agpayso anak. Ang amakano delikado pa'y laang. Wan nga rod Elvis, mga numarigatan kayo amapan ijay. Nalukay da kano ijayan tatang, nanang. Iso kayat mi ti mapan. Agbirok kami iti trabaho mi ti aldaw, kat agtukar kami iti bar iti rabii. Kasta iya anak ko. Uwan gayam, anya ngay apagilyan ti panggapyo apapanan. Ijay Thailand nanang. Ado kano ti oportunidad ijay para kada kami ang musikero. Ay, akanad kayo nga rod anak. Sigurado nyo agbalin kayo a responsable iti trabaho yo. Ganita nyaman nga ramiden nyo ijay. Nang runa iti panagtukaryo iti bar. Wan tatang, ikarik, aganad kami. Kahit sapay la kumata, suportaran da kami latta tatang. Nanang. Ay siyempre mo't anak. Amo mi a pinagpanunutan nyo daytaan na imbag. Iso anam na maam ti suportami kada kayo. Kat ikararag mi asapay kuma, tagbaligi kayo iti daytoy apan nakigasang-gasat yo. Agyamanak nanang, kat ikarik akanayan kayong awagan ka ni tatang. Patpat ganda ka unay anak ko. Kat di mo liwayan ti kumararag ka nagyaman iti Diyos. Wan nanang, kat agyamanak unay. Namnamain yung aramidan mi ti amin, tap na agbaligi kami. Kantap na makasubutak kada kayo ka ni tatang. No, at ti masapol mo iti panangipagnam kadag iti papeles mo, Elvis. Ibagamlaang anak ko. Si dadaan kami kaninanang mo amang tulong kan ka. Wan anak. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak saan da kasarsar dengan asuportaran. Da kayo ti inspirasyon ko iti panang tunoy ko kadag iti arapahap ko. Kayat ko, agbalin to ana sa liwanwan ti biyag tayo. Ikarit tayo. Ikarit day tananang, tatang. Dakkel ayaman ko iti Diyos manang, tauray adda sa bali at trabahok dito'y Thailand, maikagkagumaaklat ti agbalin a musikero iti rabii, taday taket nga rod ti arapaap ko. Nalaus ti yaman ko kadag iti dadakkel ko, tadidak sinartengan a sinuportaran. Ita, may sa akon a manager ti may sa a restaurant dito'y Thailand, nga may saak a musikero iti rabii. Babaan daytoy kat natunoy kumutlaangan ti arapaap ko nga agbalin a may sa a musikero. Dandanin malpas ti kontratak manang, iso a makabakasyonak matlaangan dita Pilipinas. Mailiwak unayan kadagiti dadakkel ko, a nagserbi nga inspirasyon ko, tapno lumaban itilikodan tinapasamak a pandemya. Sapay kuma taagserbi nga inspirasyon to'y padas ko kadagiti padak a dumdumngeg. To'y pagayam mo, Elvis. Pagayam ko nga Elvis, sigurado nga agbalin nga inspirasyon daytoy kadagiti dumdumngeg. Impakitam ditoy ti kinatibkar mo. Asaan ka anaawanan iti namnama amang tunoy iti arapaap mo, uray adda napasamak a pandemya. Nagturod ka pagayam ko, tana iturod mo tinapan iti balasiw taaw a nakigasa ang gasat, uray adda pay lamapaspasaran a pandemya.
kat nagbaligi ka, tanasaya at tinagbanagam, iti pannakigasang-gasat mo. Kat ita, nananamon yun iti pamilyam ti bunga ti amin a sakripisyom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti tanal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nagpailingad itinagan a Johnny at taga Sambales. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday iti apukok ani Kenneth Angustia Diego from Remy Angustia iti Spain. Shout out Kadalinda Pasyon, Romel Valdez ti Cagayan, ken shout out met kani taga-away. Makablaawan nila kay ko Ariel Kianyo ijay makalong Asinggan Pangasinan from Violeta Tabin iti Cyprus, Europe. Anak ko ada June, Johnny, Jason, Jerry, kanjay manugang ko nga ada iti Hong Kong ni Loreline Silapan Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Makablaawan dagiti les closest brothers ti Andura Lavelia from Noli Olinares. Shout out kada Gemma Frutas, Maribel Buwat, Lolit Atting, Red Rojo, Aida Garcia, kastamat ni Jaime Rodriguez, Jasmine Rivera, Susan Ronquillo, Belinda Ramos, ken Leonora Bautista. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Johnny. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Johnny. Sigod ang nagtrabaho ak ijay Canada manang. May saak a chef iti may sa a restaurant. Adak pala ang idi dito'y Pilipinas, kadangga kon dagiti drama yo, nang runa idi maipatpatangatang pailaeng iti radyo. Naimbaglaengan tanasarakak ti YouTube channel yo, kat dituya kon nga agdengdengeg, nang runa ita tanag for good akon dito'y pagilyan tayo. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko kas OFW. Kat sapay kuma, tamakaibati iti inspirasyon kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idadaak pailaeng ditoy Pilipinas. Anyan, kasusweldo ko lang idi na minsan nga aldaw. Ngam, dandanin maibus, kalpasan na mabayadan mi amin dagiti rumbang abayadan mi. Ay, nagrigat matandi kastoy. Talaga saan nga umdas ti masusweldok para kadagiti pagkasapulan mi. Masapul ang makasara ka kiti pag-sideline-ak. Tapnada pangalaki ti paggastos mi, sakbay ti sumaro naman na sweldo. Huwag gayam. Malagip ko tay classmate ko di high school nga agtrab-trabaho itay ti may sa recruitment agency. Naibaga na kanyang nagkasapulan day ti chef para iti balasiw tao. Amo na kami niya da pa kainaigan day ti inring Pasko a kurso.
Anya nga tanong makigasang gasatak. Tinasayat, yuman ko daytoy kun ni Maymay nga asawa kat pagsaritaan mi anaimbag. Maymay, bakit? Malagip mo ka di classmate ko di high school? Ni ngay Fred? Apay ni Fred, lakay. Agpapay nga minan itay ti may sa recruitment agency. Di na minsan nga aldaw, kinontak-nak. Kat aday di jaya na kanya katrabaho. Agkasapulan ka no ti agency da iti chef nga ipatulod da di Canada. Kat, apay lakay. Interesado ka? Amo mo ta saan nga omdas ti masusweldok para kada tayo. Kaslakayat ko agundawayan da ito nga oportunidad. Talaga dakkel nga oportunidad dayta para ken ka, Johnny. Iso na lang ta. Tanya, Mayadaywa kada kayo ko ni Krista nga anak ta. iso ang masapol ang makasaritam ni Krista nga anak ta. Dahil tangaro ti pampanunutak, bakit? Anya day jay, mami? Kasla nang nagkutinagan ko adami na patag nga ibagakan ka ni daddy. Anya day jay, daddy? Krista anak. Okay anak. Okay kadilaan kan ka no umadayo ni daddy iti sumagmamano atawen? Ha? Papanam, daddy? Agabroda ka anak. Agtrabaho aki jay. Tapno rumang ay tibiyag tayo. Tapno makaadal ka iti kuleyo. Ken magatang ni mamim ti amin na kayat mo nga ipagatang. Wen anak, ngam masapol nga umadayo ni dadim, tapno ijay abroad nga agtrabaho. Kasta ka di, daddy? Wan anak. Sige, daddy. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, Krista? Gatangan nyo dagiti amin na kayat ko atoys. Kan, agsubli ka adagos. Kan, kanayon ka nga umawag kada kami ka ni mami. Anya? Nagadumatan a kondisyon mo, anak ko. Wanyarod anak. Angam sige. Aramida ka amin dagiti imbagam. Awan ti parikot kanyak, okay? Okay, daddy. Sige. Okay, kanyak. Naibaga kanyak ni Maymay ti panggap mo kano nga agabrod, anak kao. Anya nga iti desisyon mo. Nakaikading ako nanang. Awato kung ti di jaya kanyak tigayim ko at trabaho di balasiw tao. Masapol ko dahi nanang. Nang runak at nagbasit ti sweldok dito Pilipinas. Saan nga omdas ti masapsapulak tapno maipaayak itinamay ti pamilyak. Huwag ba't di nga agpaiso anak ko. Apag isong arot di mawag tigayim ko nanang. Talaga pampanunutok din. Nanya ti aramidak tapno mayan anay mi ti sweldok. Pampanunutok no kasano ang umato ti sweldok. Saan namin nga amin na chef kat nangato ti sweldo da. Agpaiso da ita anak ko. Kat nasaya at man, takayat nakaatulungan jagayim mo. Blessing in disguise nga rod nanang. Isong agyaman na kunay ti gayim ko. Dakila tulong da iti para iti pamilyak. Wan, anak ko. Isong ay nawaga kong jagayim ko. Masapul ka na mapanak iti agency da. Tapno agpirma ka dagiti masapul a papeles. Dakil nga oportunidad da ito asimang bay kanyak, nanang. Krista, umadayo pa lang ni daddy, Agsingsingpat ka, anak. Basta, agsubli ka mo't lang, daddy. Wan anak, kat kasi tiinkarikan ka, gatangak to te amin na kayat mo ay ayam, kan kanayon kayong awagan kan ni mamim. Wan, daddy. Di ka nga rod malmalday, Aganad ka ijay, lakay.
Patpat ganda ka unay-unay. Patpatgan kayo matmaymay. Kat pasensya ka na. Pasensya ka ino masapol nga umadayuak pailaan. Maawatan da ka, Johnny. Kan amo mi iti anak mo apara kada kami matlaang amin ngar aramidam. Kat pagyamanan mi unay dayta. Agyaman ak tamawatan dak. Ini. Addan san di paglugana ka mapan di airport. Mapanakon. Agannad kayo dito, ha? Uwan, aganad ka mat, Johnny. Wen. I love you, Daddy. I love you to, anak. Promise. Awagan kayo akanayon. Bye, anak. Bye, Maymay. Bye, Lakay. Gapo iti kinarigat ti biyag, kan iti basit a masapsapulan dito'y Pilipinas, ingkaddang ko nga awatan ti trabaho nga injaya kanyak ti gayam ko. Agyaman akmatunay iti Diyos, takadagidi a panawan a mariribukanak, no kasano a maparangay ko ti pamilyak, adda-adagos solusyon ken oportunidad nga impaay na. Aklo nagmanang, nagrigat ken nagsakit para kanyak a panawak ti aginak dito'y Pilipinas. Ngam ti pampanunutak laangan, kan ti mangpatpatibker iti pakinakam ko, kat tinamay a maipaay ko iti pamilya, kabayatan ti panagtrabaho iti balasiw taaw. Nang runa ken ni Krista nga anak ko, tapno maipaayak iti naranyag a masakbayan. Nakagtengak nga rod iti pagilyan a Canada, manang Emmy. Una yan. Naira na nalamin dito yung Canada iti isasangpot ko dito yan. Naimbaglakit din Tadati imot ko a jacket para iti gastoy a panawan. Nagpintas gayam dito Adakpay lang dito yung airport nga makita na talaga na pintas. No kadwak la kumadagiti aginak. Sigurado ang maragsakan da makakita iti niebe. Wad gayam, masapol nga agsukatak iti sim tapno maawagak ti gayam ko. Sigun matkit di kan ko at dalaan ka no dito airport itawa mang sukon kan mangitulot kanya kiti pagdagusak. Kan ti pagtrabahwak ka no restaurant, kat asidaglang iti pagdagusak. Agore ka. Isunsamot da iti mang sukon kanyak. Nagan ko nga miti nakasurat iti igam na banner. At tinasayat, agpakita akon kan ko Oh, hello. You must be our new chef. Welcome. I'm glad to have you here. Thank you, ma'am. It's my pleasure to meet you. You're a Filipino, right? Yes, ma'am. Kunakun kat. Agpada ta Filipino. Ala, kasta ka di, ma'am. Ay na, excited ako namang rugi. Nang runa katadamot gayam kadara katrabahuak ditoy. Ada kadwam a chef ditoy, iso ni Chef Maria. She's been with us for years. Kan ni Carlos. He will be working closely with you. Yes, ma'am. Okay, I'll let you get settled. If you need anything, don't hesitate to ask. Ada kami ditoy amang suportakan ka. Thank you, ma'am. I'm really looking forward to being a part of this team. By the way, di na ko nawagan iti ma'am. Taag kakapamilya tayo amin ditoy.
Krista, ka-video call ko ni Daddy Mita. Daddy? Kumusta ka na, anak ko? Daddy, I miss you. Wan nga agpay sulakay. Sang kadamag na ka ni Krista. Mailiwak mo tunayin ka na kayo. At akay kuma dito tapnog din na tayo. Kuma, Daddy? Ngam ko na matamasapol nga trabaho ka dita para kada tayo. Putno tayo ta, anak. Di importante, may paayan kayo tinarang aya pa nagbiag. Katamuyo, nagsisingpot na giti ka trabaho kwak dito Talaga, lakay? Ay, agyaman nak. Kakaasi ka kumano saan daan na singpat dagiti kakadwam dita. Wan may. Ni Ma'am Shi na pan naka-manager mi, may sa Pilipina. Ay na, nagbarati pa ng pasangbay na kanyak siga. Kastama dagiti kakadwak dito chef, kaya dagiti datuma pa katrabahwak. Wow! Very good, Daddy! Wan anak, nagswerte ka dagiti katrabahwak. Sana ka narigata na nag-adjust. Ay, agyaman naktakas na ti sitwasyon mo di talakay. Nasisingpot dagiti kakadwam. Aganat kayo dita ha? Patpat din kayo nga gina. Patpat ganda kamet. Sapay ko mata makaawid kantun, tapno agdadan na tayo manen. Di kagdanag bakit? Ito na danan anang ornong ko, agawid akton. Kat agdidin na tayong tumanen. Namnamaot day ta, Johnny. Krista anak, apay amalmalday ka. Miss ko nga ni Daddy, Mami. Uray siyak anak, ngam amo matamasapon nga agtrabaho ijay ni Dadim, tapno maipaayan na ta itinasaya at apanagbiag. Wan, Mami. Ngam, kasla nagbayagan? Awan lata ni Daddy? Wan anak, narigat a talaga no adayo tayan ni Dadim. Ngam aganos ta ha? Agdadan na tayon tumatlaeng, apaman nga agawid ni Dadim. Mami? Dimat ko na ni Dadim, apaman ang makaurnong agawidan dito Pilipinas. Agtalagtakan kwa na. Patpatgan na taunay, kat aramidan na ti amin para kadata. Wan, Mami? Ngam, miss ko na talaga ni Daddy. Sigurado ang mailimot kan ni Dadim. Saan ka ni ngayon, Karina, agatangan na amin akayat mo nga ay ayam? Wan, Mami. Sigurado nga inton agawid ni Dadim, nagatang nanton dagiti kayat mo nga ay ayam. Saan laang asyak tinakarik na itirigat manang Emmy? Agraman pamilyak. Nang runa ti anak ko ani Krista. Adda kano dagiti gundaway amariingan ti asawak ti anak mi nga agsangsangit, gapu itinalaos nga iliw na kanyak. Aklunak manang, urayak la naglua idi impadamag day ta kanyak ni Maymay nga asawak. Ngam ka gumaak a pinatibker ti pakinakam ko. Gapu matlaeng kadakwada, nang runa ti anak mi akayat ko a maipaayan itinaranyag a masakbayan. Kalpasan ti mano atawan ko dito'y Canada, napanunot ko nga alaan matan dito'y ti pamilyak, tapno dito'y kamin nga agnaed. Iso a kinasaritak ti asawak, ken ti anak mi. Maymay, Krista anak. Ada kumakayat ko adamagan kada kayo. Anya day jay lakay. Pampanunutag ngamin, nga alaan kayo dito Canada. Narigat ngamin naging nadayo tayo. Kayat ko dito'y Pilipinas, Daddy. Happy ak dito'y. Kan ada ngamin dito'y dagiti friends ko. Johnny, maawatan mi ti kayat mo nga agdadan na tayo ditan. Ngam, nangagbamati ko na ti anak mo. Kayat na kano dito'y. Taanda dito'y dagiti friends na. Bakit amo ka narigat dito a desisyon? Ngam, kaya't kumot ngamin niya agbalin tayo anaragsa kasang kapamilya.
Ngam no dumtong total daw, akayat ito umay ditoy, di kat nasayaat. Mabalin siguro, Daddy. Mamiss ko dagiti friends ko. Agyaman anak ko. Amumi anarigat da ito'y parakan ka. Ngam amok anaragsak kan tumat. Tada ijay ni Dadim. Ngam, panunutan tayo pa anaimbag. Noan niya talaga ti agbalin a desisyon tayo, maipapan iti da ito'y abanag. O sige, di kaya agda nagtadyak ipilit ti kayat ko. Araang magtidesisyon nyo nga gina. Anatay ko nam, anak kao. Kaya't na kayo ngalaan ni Janay, ijay Canada. Wan tatang, day ta tinapagsaritaan mi itinaudi ang nag-video call kami. Nasaya at matkit nila, saan na panunot na anak ko. Anya nga, iti kung na ni Krista nga po ka. Day tarod ti problema tatang. Talaga asan akayat ni Krista ti mapan ijay. Di na kayo kano mapanawan, kastamot dagiti gagayim na. Anya? Agad kasano nga rin dahil ngay. Naragsak ka nun dito iti apo ko yo. Ngam ti talaga akayat na, agawid ka nun ni Johnny. Naibagam ka din dahil sa akin ni Johnny. Saan pa'y nga rin tatang? Talo kuyak pa'y ni Krista, bareng agbaliw ti panunot na. Kasaritang nga rin na imbag dyan anak mo Amaom talaga anariga at ti maya dayo ti pamilya. Iso at harikagayan ni Janay, amaalan na kayaon iti ayan na ita. Wan nga rin tatang. Maasyanak pa'y una yun ka ni Johnny. Nabayagan nga agsaksakripisyo para kada kami. Sapay ko mataagbali yung matlaang ti panunot ni Krista. Kat umanugutan amapan kami iti ayan ni Johnny. Anya ka diti ko na mapagsaritaan ta, Maymay. Maipapan mi dita Canada ka ni Krista. Wen, amo ka narigat a desisyonan da ita abanag, bakit? Lakay, maawatak dagiti arapaap mo. Kano kasano kapatagkan ka ti anak ta. Nga maawatam ko mamot ti marikrik nana. Wen, maawatak Maymay. Ubing pa'y ni Krista. Kat narigat a talaga kan kuana ti pumanaw dita Pilipinas. Tapod numot niya min. Adda dita dagiti gagayim na. Ken sigurado ang maikawan to no addan ditoy. Amok ang maawatam no anya ti aday ti panunot ko. Siguro, nasaysaya at no saan tapaya biglaan ni Krista. Ken, no mabalin, saan tapay laang nga ituloy ti planom a panangala kada kami ka ni Krista dita Canada. Wen, bakit? Maawatak. Importante mo't kanyak ti pagragsakan ti anak ta. Agyaman at Johnny. Amom, nabayag na inalalukoy ko ti anak ta. Nga may sa ti pangateng na. Di na ka mapanawan da lolo kan lola na. Kastamat dagiti friends na ditoy. Basta ti kayat na kano. Agawid ka ditoy, tamailiw kano unayan kan ka. Di kagdanag tamawatak ti amin. Kanwan gayam, adda kayat kung ay bagakin ka Maymay. Anya dayta? Agawid akong dita Pilipinas. Anya? Rabrabakan na ka di, Johnny? Saan? Amo ka saan nga umanugot ni umay dito iti anak ta. Iso na panunot ko, asyaklaan ti agawid dita Pilipinas. Adamo tin ornong ko, kat amok ka umdasan day jay apang rugyan tang agnegosyo dita. Maragsakan ang iti dayta na ibagam lakay. Kat sigurado ang maragsakan unay ni Maymay, numaamuan na nga agawidan ni Daddy na. Ering pasko lang ti kontrata kiti pagtrabtrabahuak ita. Agawid ako dita Pilipinas.
Anak, Ay na, agyaman na iti Diyos, ta nakasangpot ka asi kakarad ka, Johnny. Kumusta ti biyahem? makabannog may. Ngamita ta nakita kayon. Napunasin ti amin abannog ko. Talaga, Daddy? Siyempre mo ta, anak. Love na love kayo ngamin ka ni Mami. Daddy, ada ka di toys ko? Mabalin ayamot ni awan, anak ko. Promise ko data saan ka di? Ado ti pasarabok ka na kayo ka ni Mami. Karaman mo tinda lolo kan lolam. Damdamagan da nga rod itay, no kaano ka kano asumangpet. Ha? Diyak ngamin imbaga kadakwada nga itati sangpet mo. Tapno masurpresa da. Daddy, kuma, saan kan apumanaw? Damagikin ka, anak ko. Talaga ka daddy mon kaya pumanaw ni daddy? Jakton magatang ti toys mo, no sa anak nga gabrod manen. Ura yan, Daddy. Basta saan kan apumanaw? Sika talaga. Okay, gaputa request ti prinsesa, jak nga raw din pumanaw. Agyan ako dito Pilipinas, tagda din na tayo iti agnanayon, anak. Yay! I love you, Daddy! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Pinatgak tikid daw ti anak ko. Kat talaga adya kon nagsublipay iti balasiw taaw manang Emmy. Ita, adan iman man ni Harme a restaurant dito'y lugar mi. Kat ni Krista nga anak mi, dandanin agturpos iti kolehyo. Talaga anasaya at ti Diyos manang, ta pinaraburan nak iti pamilya aman nakaawat, ken manang ipateg. Ken saan laeng aday ta, impaayan nakpay iti oportunidad ken napintas agasat, tapno mataripatok anaimbag ti pamilyak, ken maipaayak ida iti narangay a panagbiag. Para kanyak manang, awanen ti mas napatpatagpay ngem iti pamilya. Taisuda ti kanayon a nakasuporta iti amin a pagdaldalanan iti biag, masapul mo man ida, wenno saan. Agserbi ko mato'y padas ko apalagip, akanayon tayo nga ipateg ken aywanan ti pamilya tayo. Daytoy ti pakasarita akmanang, tuy pagayam mo, Johnny. Johnny, pagayam ko, talaga nga impakitam iti pakasaritaam, amay saka aman ang ipateg nga ama ken asawa. Nga itilaksi dagiti rigat ken sakripisyom, talaga nga impaay mo amin a pagragsakan ken pagnamayan ti pamilyam. Pudno anarigat ti agbaling nga OFW, wenno ti mayadayo iti pamilyana, tapno agsakripisyo para iti pagsayaatan ti pamilyana. Kat para kadagiti dumdumngag a pamilya dagiti OFW, ilalaen nyo ko maamin a maipapaay kada kayo a naggapo iti rigat, ken sakripisyo ti pamilyayo nga immadayo, tapno maipaayanda kayo laeng iti nasaliwanwan a panagbiag. Ikararag tayo iti namarswa, asapay kuma, tayadayo na ida iti peggad, ken kanayon daan na salunat iti inaldaw-aldaw. Alakastan, pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris
kadagiti tubuh iti tanah tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Amelia, nga iti agdama kat agnanaed ijay La Union. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti pamilyak di takanangan ang ngadanan Isabela, kas kadanan ng insyang Ate Mel, Raquel, Merly, Cynthia, Daisy, Marites, Manong Benji, Bayaw Marlon, Gerald kan Alan, Uncle Isyo, Auntie Flor kan Auntie Esther kan Aminan Akabagyak, from Jerry Garcia, Tila Union. Kakabsat ko dito Santiago Isabela, kas kadamabel kan Mary Jane Felipe and family, from Eileen Kawagdan. Shout out kada Beng Sagun, JC Noble, Alejandro Selga kan Merisha Bailen. Makablaawan da Gretchen Lawa, Bing, Junila, Adeline, Renea, Faith kan amin at Team Igorot Outers dito'y Hong Kong, kan advance happy birthday kan ni Mama Leonora Lawa dita Bugyas from the Double Trouble team. Shout out kada Victorina Luis, Jemmer Fabitamog, Jasmine Rivera, Jinky Michael. Makablaawan ti parents ko ada Mr. and Mrs. Liway kan Francisco Agurin dita Dagupan, Tabok, Kalinga from Marilu Odlus. Anak ko ni Princess Maika Asuncion kan dagiti kapurukak dito'y Puruk 4, Saranay Kabatuan Isabela from Melanie Luca Asuncion. Nilakay ko ani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith kan Noli Andres, EJ Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out kada Nelson kan Vincent Dulay, ti Dulay family iti San Luis Pugo, La Union from Emil Dulay. Makablawan nila kay ko Gaspar Manera iti Piat Cagayan from Maribel Buendicho. Kaanaka ka ni Russell Bautista Mabalot, get well soon from Carolina Manangan. Dagiti kakadwak agwardya dito'y JIC Gonzaga Cagayan Valley from Romel Valdez. Shout out kada The Vessel of Christ Church Channel ni Mirno Cristobal ken Noli Olinares. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Amelia. Dear Manang Emmy, Amelia Latan ti yawag mo kanyak, sa anak nga OFW, namket di, may saak kadagiti na alilaw ang nagbalin akamang ti makanigid a grupo. Manipod samal bataan ti pamilyak manang, kat may saak akamang ti IP sa jay, ngam nakigasang-gasat ak iti syudad tapno makaadal. Diyak ilibak aga po iti pisikal alangak, kanayo nak amabuli manang, ngam diyak paabak kadagiti nalaing amang surdo, kat pinanaknakaket di iti bagik babaan, iti panagbalin ko ang nasirib nga estudyante iti pagadalan. Gapumat lang iti daytoy nagduduma a kompetisyon ti nakisalipak, kan nagduduma mat nga organisasyon ti kimmapengak. Gapo iti kinalaing kong agsao, kan agkalintegan, kinasarita naktimay sa abayan a kaadalak. Ditoy arugyak ti agsalaysay, Manang Emmy. Amo, at pa kay ranutan ti kinalaing mo no kumapang kay ti grupo mi. Anya grupo dayta? Dahito a grupo ti talaga maibagay a pakikapangam. Ngamin, ilablaban ti grupo mi ti karbangan ti amin. Nangruna na kita agtutubo. Ne, diyak ka mo dayta grupo ah.
Amin ang grupo dito'y pagadalan, amok. Dayta grupo lang nga ibagbagam ti jak kabisado. Saan nga minakaraman ka dagiti rehistrado a grupo dito'y pagadalan ti grupo mi, Amelia? Ngam kasi tinakunakon at ada makatulong ka no agbalin ka a miyembro ti grupo mi. Ngamin, natured ka. Amom nga ilaban ti karbangan ti asino man nang runa dagiti estudyante. Sigurado ka kaditi dayta nga ibagbagam, Juday? Yes, Amelia. Kasapulan da ka. Nang runa kat ni. Mapagamamkan manin ti panagnato ti tuition fee. Kasapulan da ka tapno mailaban tayo ti karbangan tayo nga estudyante. Kat malapdan ti panagnato manin ti tuition tayo. Iso tinasayaat, sumurot kay ti angayan ming assembly tapno mas maawatam ti ibagbagakken ka. Anya ti makunam, Amelia. Malaksi di ti panagnato ti tuition fee na ibuksilan pa'y kada tayo ti nagdudo mga anomalya iti gobyerno. Italang arod na amiris ko ti amin, Juday. Husto ti ko na dyan nag-lecture kada tayo. Mamati ak unay kadagiti imbagana. Gaputag pa'y so amin dagijay. Adumat ka ta talaga ti anomalya ti gobyerno. Ado ti saan anasayat nga aramid dagiti agturay. Tangay kontra ak kadagiti saan anasayat nga aramid. Ikarik nga agbalinak anatulnog kad napudno iti grupo. No kasta, desidido ka? Wan, Juday, kumapangak iti grupo yo. Nasaya at launay, Amelia. Kasi tinakunakon, dakkel ti maitulong mo iti grupo. Nangro na kat potensyal kang agbalin na leader. Malaksid namin anaturid ka, na diskarte ka pa eh. Damagak man kan ka, Juday. Kasano anak kita anak iti potensyal? Ay na, damo pa'y lang pan nakaamamugkan ka, narik na akong dayta. Pamaniknag namin ti di mo pa nagpaidagal iti diskriminasyon iti pagadalan tayo. Di ka pulos nagpaimamag kadag iti mang dildilaw iti pisikal alangam. Juday. Iso nga amok nga agbalin ka adakala katulungan mi, iti panangilaban mi iti karbangan ti asino man, nang runa dagiti agtutubo. Datayo nga agtutubo tinamnama ti pagilyan. Dayta ti kinunati na ilyan abanwar tayo. Ngam kasano tayo nga agbalin anamnama. No mismo mo't a gobyerno ti mangimamagkada tayo. Imbes sa tulungan da tayo tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo. Saan? Taisuda mismo ti manglaplapod kada tayo nga umasenso. Kan makaadal, babaan iti awan sarday a panangingato da iti tuition fee. Kasano ang makatulong tayo iti duduras ti pagilyan? No mismo mat adag iti agturay ti mangisuro kada tayo nga agbalin akurakot. Nga agaramid iti may kaniwas. Iso asaan arumbang apa impluensyaan tayo kadakwada. Saan arumbang? Mismon aday di na ilyan abanwar ti nagkuna kada tayo. Ada tayo tinamnama ti pagilyan. Ilaban tayo nga rod ti karbangan tayo. Tapno matungpal day tanga imbagana. Lumaban tayo. Saan tayo nga agpaidagal iti bulok a sistema ti gobyerno? Ilaban tayo ti karbangan tayo. Ilaban tayo! Ado naral iti indawlwam, Amelia. Iti naganuspay lang nga edad mo. Adun tinapaniknikam iti grupo. Adu tinainayo na kimapang kada tayo.
Gapo, iti panagtalikta, iti kabailam. Iti ideolohiya nga ilablaban mo. Nasanay ka mata na makirinupak. Kat nakita mi tinaidumduma kabailam iti pannakilaban. Nadaras ka kami na nakasursuro nga agigam iti armas. Commander Densyo, Napagnulumuan mi anang nga to a leader ti grupo, amasapo la maibaon kan iti bantay. Ta idauluam ti may sabong guy tayo. nakasagana ka agtungpal Commander Densyo. Sa anak at tumubngar iti anyaman apanggap kanyak ti grupo tayo. Nasaya at launay no kasta. Talaga anay dumduma ka. Dagiti kasken ka ti talaga akasapulan ti grupo. Ngam, agdala ko makidawat. Anya da ita. No idawlwa kon ti may sabunggoy tayo. Kaawatan na masapol nga ipamaysa kon ti atensyon ko iti panangidaulok kadakwada. Tapno agbaligi kami ti anyaman alaban apakaisungal ngalan mi. Husto da ita, Amelia. Kaya't nga rod asawan day ta, ang mabayag sa akto manan makasalog iti patad. Iso asakbay ko mamapanak iti bantay amang idaulo iti may sa abunggoy ti grupo tayo. Kidawag ko mga agawid akpay iti lugar mi iti samal. Tapno sarong karak ti pamilyak. Iti kasta, may papas kumat ti iliw ko kadakwada. Nasayaat ka natulnog ka iti grupo, Amelia. Isu amapatgan nga rod, tikid daw mo. Nalaos ti ragsak ko, idi napalubusan ak anagawid iti lugar mi manang Emmy. Ngam ti aglaplapusanan aragsak amarikriknak iti panagawid ko, nasukatan iti panakaklaat, idi naamuak nga immo na paygayaman akim mapeng iti makanigid a grupo ni Janjan nga ading ko. Sa nga pulo kat talulaang titawan na idi simurot kadagiti armado a lalaki, kat nagbalinan akamang anakirinupa kadagiti tropa ti gobyerno. Nalaos ti gura dagiti dadakkel ko kadagiti nang recruit iti kabsat ko. Ngamlimad anaragsakanak, takinunak iti bagik, iti naganus pay laeng atawan ni ading ko, naipamatmatan kan kwa na ti pudno a mapaspasamak, iti kaghimungan. Gapo iti naamuak, kan iti nakitak adyar dagiti dadakkel ko, gapo iti ikakapeng ti kabsat ko iti makanigid a grupo, inlimod ko kadakwada ti maipapan iti planok a mapanmeten iti bantay. Ingka gumaak nga rod nga inamuno sa dino a lugar ti nakaibaunan ni ading ko a Janjan. Kat idinaamuak no sa dino ti ayan na, kinasaritak ni Commander Densyo. Apay nga ijay palawan ti kayat mapakaibaunan, Amelia. Commander, adayo day di a lugar. Mas masigurado ka saan ang maamuan ti pamilyak tinagbalin a desisyon ko. Saan da masakitan no bilang laeng? Kasta ka di. Wen, Commander Densyo? Amo kasan ngagnanayon ang mailimad ko kadagiti dadakkel ko tinagbalin a desisyon ko. Nga magingkat mabalin, diyak kayat ang maamuan da, ta sigurado akaguradak. Apay kumaguraan da ka. Katanda ka matiti husto adalan. Karbangan ti kaaduan ti ilablaban tayo. Para iti pagsayatan ti amin. Nang runa dagiti agtutubo. Amok na ita, Commander. Ngam saan kami nga agpapada iti ideolohiya kadagiti dadakkel ko. Ngam sana bale, ininutak nga ipakamo kadakwada ti kinapudno. Ipaawat ko kadakwada ti ideolohiya tayo. Aging ka nga arakupen damutan ti ideolohiya nga inarakop ko. Ngam amok, asa nakaskarina mapasama kadagos dayta. Iso abayat asaan da pa'y nga amo ti amin,
Sapa ila ko mata mapatgan ti kid daw ko, nga iti adayo pa'y laang alugar ti papanak. Panak. Nasirib ka, Amelia. Mamatiak nga amom ti araramidem. Iso asigi, mapatkan tikit daw mo. Maibaon kay di Palawan. Idauluam ti may sa abunggoy tayo, iti dayjay alugar. Sumagmuanon abulan ti kaadak iti dayta kabakiran diti Palawan. Sumagmamanon arangat ti nakaipasungal ngalan ti bunggoy mi. Adun dagiti naagaw mi nga igam, dagiti nakaengkwentro mi at tropa ti gobyerno. Nga maging gaita. Diyak pa'y laam mo noon niya abunggoy ti nakaikapangan ni Janjan nga ading ko. Diyak mat kaya ti direkta nga agdamag kadagiti padak a leader ti bunggoy, adinanon ko ditoy. Taam kak nga amangan no maamwanda nga adda kabsat ko asap-sapulak. Amangan no imbes sa matungpal ti tarigagay kong agkadwa kami kini ading ko iti maymay sa bunggoy. Saan na mapasamak dayta? No maamwanda nga adda kabsat ko akamang matlaang ti makanigid a grupo. Amang ano pag sinaan da kami laang nubila. Adan dagiti imbaon ko amapan agpaliiw iti asidag ti kampo dagiti militar. Korek. Kasla dapat sa bali at kadwada. Kasarita kida. Amot no asino dagiti kakadwada asim mangpet. Danda ni makabulan kan nga da iti bunggoy Merico. Nga maawan pa ila ti amok may papankan ka. Tano ka sarsarita ka. Wan kan saan laang ti agaon iti bibig mo. Pasensya kayong kanyak. Kasta Kamaudyanan na. Malaksid iti wan kan saan. At damot laangan sa bali abali kas anang ngagko manipod kan ka. Uray no nabiskad ti pamagim, madlaw kong agtutubo ka pa'y laang. Kat no Jack Mariro, amangan no kasadaram laang ni ading ko. Manutawan mo? 16? Kunak tupay kat. Talagang agkasadaran kayo lang iti kabsat ko. Amom, sipod simangpot ka dito eh. Pinalpaliw kan. Kasla saan ka naragsak?
No bilang tay pudnok kan ka ti marikriknak. Amangan no'y paidap nak. Kasi kakot nga rin tinadaulo na iti abonggoy. Ha? Ne, agoray ka. Apay ko mga aramidagkan ka dayta. Itian niya kumaga po. Kapot na awanan ti ganas ko mangilaban iti ideolohiya na itanong iti isip ko. Awanan ti ganas kong agbalin anapod no iti grupo tayo. Anya? Nya? Itatanaamwamon ti pudno ariknak. Padusa nak ka di. Paidap nak ka di kadagiti kakadwam. Saan? Saan nakakasta? Mariknak nga danadagsan a pagdaldalanan. Iso ano agtalag ka kanyak? Kasi ti panagtalag ko kan ka. Kaya't ko amaamuan no anya ti pagdaldalanan. Ibagam ti amin kanyak, Rico. Unay kat gaya man tinapasamak iti bunggoy yo. Jak ni namnama akasta. Lading ita Rico. Di kagda nagtasyak lang ti makaamo iti impod no may papan iti riknam. Kan iti rimso asakit tinakam mo iti grupo tayo. Talaga ajak malapdan ti bagik agumura. Pakasano? Imno? Imbes sa tulungan mi? Saan mi? Saan? Tapinanawan mi latan ti talo akakadwa mi anakaptan iti sakit ang malaria. Rico. Si bibiyag da pa'y. Mabalin mi pa ida tulungan tapno makalasad da iti dadya sakit akimpat kadakwada. Ngam pinanawan mi latta idahan iti dadya lugar. Nakakasita. Imbes nga agbiag da pa'y. Ngam saan? Takasla da kami matlaangan na mismo tinangkat dali ti biag da. Rico. Iti squad anak kaikapangam. Adda ka di amom ijay? Ngagnagan iti dyan. Oh, apay akas ti reaksyon mo? Ti dyan ka di nga ibagbagam. Kat tagasamal. Ha? No tidakda ka mata madyan kat tagasamal. Kayam ko na ijay. Nagkintan kami aking mapangiti grupo. Ngam daksang gasat na. Tanya, apay ngagsangit ka mo tan Rico? Ni dyan nagayam ko. Isuti may isa ka nagiti magbagaktan ka nakaptan iti sakit na malaria pinanawan mi. May isa ka nakuha ni dyan nagayam ko. Anya? Urayak la nagkintayag iti dayjay anaamuak ni Rico manang Emmy. Nupay kasta, pinilit ko a pinamati ti bagik at ti dyan adakdakamaten ni Rico kat saan ati kabsat ko. Isuna laeng tatalagaan na laos ti panagtibayok nang runa kat dinakamat ni Rico ti lugar mi
nga iso tinagtaudan ti Janjan adakdakamaten na. Dinamag ko nga rod ti amin a detalye ken ni Rico no sa dino a lugar tinang panawan da kadagiti kakadwada a nakaptan iti sakit a malaria. Nakarkaron a napanagnekak at talaga a nasinged ken ni Rico ti dakdakamaten na Janjan. Gapo ta nalawag nga indetalye na kanyak no sa dino ti lugar anang panawan da kadagiti kakadwada iti bunggoy a nakaptan iti malaria. Kinasaritak nga rod ti bunggoy ko. Nalawag mat siguro kada kayo amin tibilin ko. Agtalinaad kayo laang dito'y nagkutaan tayo. Awan ti pumanaw nga uray asino, aging gasa anak ang nagsubli. Nalawag ka di? Wala malyo. Amo ka na palalo ti banugyo kadagiti naglabas nga operasyon tayo kontra kadagiti kabusor. Dayto yan ti gundaway yung nga ginana. Isa anam na maak nga awan ti agsukir kada kayo. Ti asino man amang labsing itibilin ko. Madusa. Nalawag? Wala malyo. Ala, mapanakon. Agridam kayo, anay bag. Masapol ama panatin. Nupod no at ikabsat ko ti dinakamat ni Rico. Masapol ama panak. Papanita ka di lugar papanan. Shhh! Di ka natakari. Ha? Diyak kaya't amaamuan ti sabali ti imbagam kanyak. Nalawag ka di. Kasi timbilin ko. Agtalinaad kayo amin dito'y. Siyak laang ti pumanaw. Taadda na patag apapanak. Adda akong dito'y lugar nga imbaga kanyak ni Rico. Mamati aka sa anak ang nagbidot iti lugar anak anak. Dito'y lakit, dito'y pakasara. Sabali ti puloy ti angin. Madlaw nga adda ti mayang hangin anabuyok. Iti day tabanda ti pagtataudan di saan anasaya at nga angot ang masayot ko. Mapaanot lita. Masapol ang maamuak no ay... Kunak tulat. Diyos ko. Talo. Nga agrup-rupsan abang kay ti adda dito eh. Dagito'y lakit iti imbaga ni Rico akakadwada a pinanawan da. Gaputa nakaptanda iti malaria. Mangrugin nga group sa tibangkay da. Iso asabalin ti angot da. Kasano mabigdi. Diyos ko. Di sapatos asuot na itakintang nga abangkay. Dati sapatos ko, hindi nga intad ko kani Janjan. Lukasta. Diyos ko. Di kabsat ko ngagpay sa timay sa kadagiti bangkay dito. Awan pa nagdua-dua. Ni Janjan na ito'y. Di kabsat ko.
Awanan ti kabsat ko, Diyos ko. Diyak mababalaw ni Rico. No apay ako na naanawanan itigana si ti grupo mi. Tauray siya. Kasta itan ti marikrik-nak. Saan ang mabalinday to'y anapasabak? Diyak lakit di itulok asan ang magunod ti kabsat ko ti hustisya. Diyak lakit di itulok. Sigurado ka kadi iti daytangay pagbagam? Sa anak nga gululbot, sir. Katap no mamati kayong agpayso ti bagbagak. Adto'y tiigam ko. Nadam ti panangiyawat mi iti daytapaltog. At anang madda ka diti kampo mi. Di kayagdanag, sir. Kasi tinakunakon. Addaak dito'y tapno sumukuak. Kat isurok kada kayo no sa dino ti kutami. Kan istami. Kan isurok mat no sa dino ti pakasarakan iti talo abang kay dagiti kakaduami a binaybayan ti grupo mi. Inayada mayawat kanyak ta ikam mo. Adoy, sir. Aday ta. Agtignay kayo kumadagos. Iti kasta, makamagyo dagiti kakadwak. Nga masapul ang nakasagana kayo. Ta sigurado asaan nga agpatiliw asi bibiyag dagijay. Alangarod, agtignay kami tamot lang. Ngam sumurot ka kada kami. Tapno maisurum no sa dino te ayan dagiti kakadwam. Madaman tirangat iti nagbautan dagiti soldado. Kan dagiti kamang ti grupo mi. Talaga saan nga agpatiliw asi bibiyag dagiti kakadwak. Nang mamati ak nga awan gaway. Tasanda nam na maon arautan ida dagiti soldado. Niriko, sa dino at ati ayan na ita. Alin lang! Day ka ni Rico. Rico! Ika gumaam ti agkaradap mo umay dito eh. Kartingam! Ay, Diyos ko, tarabayam ni Rico. Sapay la kumata na talaga na makagutang didayan ko. Tarabayam ni Rico. Di mo baybayan, Diyos ko. Nalabit aga po iti nasnaban apa nagkararag ko iti daydi akan nito. Nakalasat ni Rico iti dayjay nga engkwentro man ng Emmy. Adu tinaidasay kadagiti kakadwak, gapo iti panang traidor ko kadakwada. Ngam awan apulos ti nagbabawyak, ta idi nakitak ti bangkay ti kabsat ko. Jakon pulos nagdwadwa amang ipatiliw kadagiti kakadwak, ken nagdesisyonak ang mga barwanan. Gapo iti naramid ko, tinulungan nakmet ti gobyerno asigod akal kalabanak. Kat napanagnakak, no asino at talaga ti oportunista kan manangan lilaw. Daytoy ti grupo akim mapangak, kan makagapo iti ipupusay ti kabsat ko. Itamanang adan nasaya at trabaho mi kaniri ko dito'y La Union. Kat ti gobyerno amin ti makagapo, no apay ang nakapangabarwanan kami. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Amelia. Amelia, pagayam ko, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Talaga nga adu dagiti naalilaw, dagiti makanigid a grupo, kat aging nga adda dagiti agpaalilaw, saan mo't nga aggibos ti dakes a propagandada. Ngam tinapinta sa damag, saan nga agsarsardeng ti gobyerno, tapno aggibusen ti mading aramid, dagiti makanigid a grupo.
Alakastan pagayam ko? Katagyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong litay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon ipi danal tibiyay